ta'kulun naru hatab. Hasut ipajoh keubaikan lagèe apui pajoh kayèe tho. Lagèe apui pajoh kayèe tho. Ubena amalan tapeubuet gadôh, nyang geukheun hasut ingin nikmat nyang na bak gob peugadôh dan gobnyan beugeujok musibah lé Allah. Seuring lam gampông, gob bloe koloka, tanyoe tujoh. Barô ipuwoe koloka. Koloka barô. Peupéng ka paih that. Meunyoe hana paih péng ibi koloka gob. Maka buoh. Peulom jroh inong bak geuchik Honda barô. Nang bak geuchik Honda NMAX, ah. Sampai BLT baroesa. Pakat akai, bro. Geutanyoe mak na peunyakét hasut, meuninggai bak deuh. Beutôi. Meuseu-meuseu insya Allah meunamu abi tanyoe geubri sehat lé Allah, ban puléh sakét abi geubeudôh geujak Medan jak bloe Fortuner tamu. Keu mak jamaah neuk nyoe hana beuet neuk lhèe malam. Abi reuncana keuneuk langkah u Medan siat jak bloe moto. Iwoe neuk bak mak, "Mak, mak, kamoe hana beuet, pakon abi jak Medan bloe moto." Bloe moto. Moto Fortuner, Fortuner. Langsong lam detik nyan pih ôk nama. Geuwoe abi Medan, geu-eu pakon rumoh nyan seumoe that geutanyoe. Ho po rumoh? Ôk nama ngon moto Fortuner, moto sakét jak. Geupeudong moto ulèe kama ureueng sakét lom. Tamong lam kama. "Assalamualaikum." Seuôt. "Waalaikumsalam." Peue sakét? Ho, nyan tiba-tiba jantong ipupah po tiga. Ya, bi cerita nyang keuh umi baroesa, alhamdulillah berkat doa droeneuh sehat neubi lé Allah. Na rezeki bacut lôn jak mita moto saboh. Hai lôn jangan dapat lé. Trok keudeh deuh moto Fortuner padub abi bloe 650 juta. Meunoe ka geuduek rubah pada. Komputer nyang na bak ulèe kama ureueng sakét, ijak garéh rab teupat. Karena nyang rab teupat garéh. Dudoe geucok lé abi, geubeudôh, geubeudôh, geuduek ipat moto lôn peudong. Geujingeuk ureueng sakét nyan. Lagak that moto abi. Nyang keujeuet meunyoe até nyang lapah na peubeuet haba, qalbin salim nyang kita butuhkan. Nyoe keuh sabab lam gampông cekcok karu rata sagoe gara-gara até hana paih. Gob ék jabatan tanyoe beungèh, gob kaya tanyoe beungèh, gob jak ngon lakoe droe tanyoe pèp-pèp. Peuleumah jah. Di uroe jak beudé. Utang gob tambah iya. Na peue hana? Na peue hana? Keuneuk nangga akai. Tang-tang teuka haba lôn ka haba bangai ai pih. Kan teuka jak keuneuk pih nyoe kan? Nyang keujeuet mak meutuwah payah jak beuet. Lam rumoh tangga pih minai keuneuk tasawuf kok göt. Tanyoe beuna saléng meureundah. Watèe lakoe lakèe meu'ah ho teuma inong lôn ayah. Tapeumeu'ah lôn. Hana sengaja lôn tampa gata siminggu nyang ka likot u yup ratah. Hana sengaja u yup ratah, meunyoe sengaja u luwa jeuet lai po. Peurumoh nyang meuakhlak, "Ya Allah, ayah kan salah droe." Hana salah droe ayah. Adak bukan babah lôn meucab, han mungken ayah tampa mama. Ya bukan? Karena na saléng meureundah, na sifat tawadhu. Meunyoe meunan, beulajar ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, bak sat mak nyang mulia, ayah lôn nyang berbahagia. Nyang pertama, nikmat nyang neujok lé Allah adalah geutanyoe na kheueh beuna tajak beuet. Ureueng hana beuet han item so dalam mita ridha Allah. Meunan cit aneuk mak payah jak jok u dayah mak. Jak jok u dayah. Nyoe bak ka rayeuk bacut meuseuen jak jok luwa jak intat, peue u Seulimum, peue u Kuta Krueng, peue u Samalanga, jak jok aneuk u dayah. Bèk neupeusét ileumèe nyang ka na, dunia di ambang pintoe kiamat. Karena lagèe lôn peugah meunoe, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, nyang teurakhir doa anak nyang na saleh ka aneuk nyan. Nah, saleh péh bineung ruek. Uroe péh malai duek. Hai tem saleh meunyoe hana bak beuet, meunyoe neumeudoa beumeukuboh-kuboh babah jih hai tem saleh. Ya Allah, neujeuet lôn beujeuet keu nyang saleh, salehah. Jak jok dayah tan hai tem saleh. Contoh, peugöt boh lu, boh manok meutega tupông saka, lheueh neukaphok, neupasoe cetak boh lu. Watèe masak kheun kueh boh, bahan-bahan boh lu neupasoe cetak bôi. Watèe masak boh lu peubôi. Meuseu teubuka oi, ya Allah, walau cetak bôi kan, beukeujeuet keu boh lu. Hai tem. karena cetak bhôi. Meunan keuh aneuk, hai tem saleh meunyo hana lam didikan agama. Jak jok u dayah, bèk ya deuk, han deuk, han deuk, han deuk. Bu beulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulala eungkot beucut, sikula beuna akhirat tatun. Jak sikula bèk peungeut lé. Jak beuet bèk peungeut. Apai. Lagèe lôn kheun ulang. Mi hana ka tem ulang, na ié teukucok. Kheun. Meunyoe jak sikula tok-tok kheun. Pakon hai gam? Meunyoe jak sikula tok-tok. Peungeut gob. Ha, kheun awak nyoe, meunyoe si. Nyoe sebab tolong. Oh, ureueng na, ureueng agam bangai kheun. Meunyoe jak sikula tok-tok. Hana jak beuet. Tanyoe han ipeungeut lé gob. Kadang peungeut-peungeut gob. Meunyoe jak beuet tok-tok, hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Sabe-sabe thon peungeut bak gob. Maka payah jak sikula, apai? Nyak meunan, mek meungeut lé gob. Nyak mek meungeut gob, apai? Mak, amanah lôn malam nyoe, mak. Pengen droeneuh bahagia dunia akhirat deungon aneuk neuh, lagèe geukheun lé Teungku Husni lam lagu meunoe. Aneuk bak dayah mak meutuwah, walaupun harta na abéh hana ijok pulang, tapi ikirém doa keu droe singoh uroe akhirat. Maka mak meutuwah nak jok aneuk bak dayah, bèk ya neuk keu gasien, han gasien ureueng beuet mak meutuwah. Nyoe deungoe curhat lôn bacut, karena nyoe bak dayah lôn peugah. Umi, lôn jak sikula tamatan S2. Pike jeulaih-jeulaih. S2. SD, SMP. Tamat SMP, lôn jak u dayah. Lôn beuet Darul Istiqamah Bireuen Dayah Abu Qasim TB. Guru besar awai-awai di Dayah Mudi. Guru pertama nyang neupuwoe lé Abul Aziz Samalanga dari Labuhan Haji. Teugadang lôn jak beuet tantangan nyang begitu besar. Blah keuluwarga lôn, blah mak lôn, blah yah lôn hana teungku, rata-rata awak sikolah. Watèe lôn bak beuet peugeukeuen syukur bèk lé jak beuet tamat SMP. Ipeutamat SMA. Peulaén singoh adak ijak beuet kadang-kadang lheueh meukawen hana pat ikeureuja. Icok ijazah SMA jeuet ilamar keureuja. Sabab muphom ureueng nyoe jameun awai, meunyo hana ijazah deuk. Teunyata uroe nyoe nyang le deuk, nyang le ijazah. Maken éh lhèe, maken brat deuk. Pakon deuk? Karena hana agama. Sikula tok-tok hana agama, nyan dumpeue haleue bak mata. S1, seukut. S2, sawit. S3, sampoh. Seukut, sawit, sampoh. Abéh mandum itu. Tapeuduek keu panitia meuseujid, pusoe-pusoe meuseujid itu. Pakon? Hana ya keu Allah, maka mak jak jok lôn beudôh lôn jak u dayah mak cukôp hék mak. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, sithon, 2 thon, 3 thon, pi jeuet rot. Geuhan tuboh lôn 50 kilo, teuh musém bolot iék 55. Adak mak ék ubeuet lé u lakèe woe gampông, teuh kuingat keuteumon bu cukôp weueh mak. Pop mi, sarimi, Indomie, Sankrimi. Pop mi, Indomie, sarimi, Sankrimi. Tiep uroe mi teuruboh, mi tagun, mi ruboh, mi tagun, na peunah kuruboh mi ibulah pajan kumong. Peh that-that mak, sehingga mak sibuleuen lôn di dayah itimoh tumuet bebe bau. Meunyoe kupurak awak duek dayah biasa. Malam teuh éh peubuet. Ka beudôh éh beungoh tageutôk ija krong, sipurak mandum, teureupeng purak mandum. Pernah mak adoe meutuwah, teungku meutuwah, lôn sigoe kupajoh bu, teumon bu, bu. Kok weueh teumon bu, bu, lheueh ampu rayeuk, ampu bu, kok weueh. Dudoe glah lhèe lôn beuet lôn neuwoe gampông, mak lôn nak woe gampông, hai pak beuet lé geuseuôt yah lôn, duek deungoe bak HP geuseuôt. Meunyoe kawoe gampông, bèk kawoe rumoh lôn. Ata lôn nyang kabeh ka bayeue. Gatai asoe droe lakèe abeuet ilmu. Nyan keuh deungon kampung kira keu Abu Wi. Itu biak bahasa sikit tu bila ka mita ma laén, ka mita ayah laén. Pak mita di luar mita. Nyoe curhat keu awak nyoe na ék jak beuet bingke mangat that. Maka mak meutuwah meukeubeuteun-beuteun tu. Ék lah peuet tiep lah lôn keu Syekh Dike. Watèe lôn ka jeuet keu Syekh Dike, dayah lam kota Bireuen tiep uroe dike. Tiep uroe nyan mulai watèe nyan lôn ka bri seunang, yue tumbon jua-jua soe lôn. Si iték, si manok, si kaméng, si iték. Dari phon glah peuet lôn peuet pajoh mangat sampai malam nyoe. Soe peugah awak jak beuet hana meudepan? Lôn duek Syekh glah peuet, Saimeun glah nam, ék glah tujoh, ék lôn bloe Honda keudroe, lôn kheun dikeue, ya Allah, lôn bangga. Geujok péng lé ureueng syiek lôn ôk glah lhèe, cuma peuteungahan glah peuet. Alèh nyan raseuki leubeh lé droen, ya Allah, lewat lôn dike-dike, ék lôn keubah péng lôn bloe Honda keudroe, ya Allah. Lôn kheun lam até ngon lôn jak kuliah na Honda watèe nyan 2008, 2009 nyan, Honda Ninja R nyan hayeue that na. Ikei saboh dan supaya beliau. Ingat watèe nyan iklan si Komeng kan, Shogun dilawan, eh? Ayo, nyoe curhat, curhat. Nyoe lam dayah peugah, nyoe di luwa peugah. Maka mak meutuwah ureueng syiek lôn nyang berbahagia, dudoe lôn kheun sikrek ngon lôn ibloe Honda, mak ibloe, yah ibloe. Tapi lôn kubloe keudroe. Alhamdulillah mak, berlalu waktu hingga lôn ka lôn jak dakwah lagèe nyoe rupa, tak pernah terbayangkan perkataan saudara lôn jameun. Singoh hana pat keureuja paki deuk, tapi gohlom deuk. Dan lôn bangga, lôn kaya. Ilôn breuh meuhai hana usah. Saka meuseue meuhai hana usah ku. Eungkot meuhai hana usah ku. Sebab peuet buleuen pajoh bu rumoh Allah leubeh. Tanyoe inong leubeh. Meuseue bah saka meuhai that, ié meuhai, ié iboh lé gak. Hana pikiran ku lôn. Maka lôn kaya uroe nyoe. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, bèk beu-o jak jok aneuk muda yah. Alhamdulillah mak, saya bangga hari ini menjadi orang pesantren. Apapun yang pejabat miliki, kami juga memilikinya. Pejabat na moto ikei, na moto. Malah hayeue moto lôn nyoe. Ilôn moto Innova 2015, plat warna itam. Pejabat Fortuner plat warna merah, ata gob. Nyang keujeuet jak jok aneuk muda, nyoe lôn pulang sikrek haba gurèe lôn jameun di Bireuen. Beuet neuk meusunggoh-sunggoh, ureueng beuet além jeuet keu peugawai Allah. Ureueng jak kuliah sunggoh-sunggoh berhasil jeuet keu peugawai negeri. Peugawai negeri watèe buleuen meudum gaji. Peugawai Allah watèe buleuen hana meudum gaji, tapi dum. Deungoe teuk. Peugawai negeri watèe buleuen meudum gaji. Peugawai Allah hana meudum, tapi dum. Awai hana muphom, nyang keu lawét nyoe muphom. Biet cit lah. Di peugawai na gaji sibuleuen 5 juta. Sibuleuen 8 juta. Geutanyoe kon sibuleuen, simalam 5 juta kadang-kadang. Ha, ya mak, nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn, jak jok aneuk muda nan deungoe mi. Nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku, beujeuet keu imum. Teungku inong. Han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teu. Na hawa meunitée teungku cuba. Kali ka peugah gét nyoe ureueng hawa. Nyan cok aneuk inong cawik jih kon hawa meureuka peue meureuumpeuen. Meunyoe glang keuumpeuen, kot krup ikab. Meunyoe peureulèe keu aneuk surée, bèk glang, mi peureumeun dan surée. Eh, bulèe jih, kreh-kreh, eh, bulèe, bulèe, lom marlin. Ikat mata beusila, ha, peunoh sidong. Pih hanyut bu, nyoe kawé sinthok, galah mayang. Kawé paak aneuk surée keuumpeuen nyan kan? Kita nyambung, bro. Eh, bro, nyambung. Ikei ya, ku laôt ni. Ha, nyan pak si tuwah, pak si até kunoe. Nyan mak meutuwah peureulèe kungkot meurumpun, nyan peureulèe meulintian teungku, cang nyan mata kawé dia udah hati. Udah kru. 5 thôn tambah kawé. Iwoe kakak, kiban kakak. Alhamdulillah, mak ka beuet meuhali. Kon nyan ureueng nyan. Na soe galak. Mak nyan kong-kong malèe gok-gok. Deungon beungoh cok tah gisa baca bangai, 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 bangai. 7 thôn ibu kiban kakak. Alhamdulillah, mak. Teungku ureueng. Ya, ureueng jali. Dak nyan mak gurèe pujian tu, mak bukan mak. Ureueng raya lakèe jak keunoe peubuet keu? Geupeugah, "Jak lakèe lôn." Nyan geujak lé mak bak ulèe geucom carông aneuk mamak, muah! Iwoe teungku gampông han bangga teuh. 2022 jadi khutubah di gampông nyoe Teungku Zulfahmi. Ureueng gampông hana geuturi. Roh tanyong bak droeneuh, "Hai Mak Cut, pane teungku lé nyang kulagak peugah haba?" "Ya Allah, hai kak, oh, lakoe Fitri lôn." Teunang teupuhan. Mulai-mulai tiek di denden. Oma pulang kadang-kadang lakoe teuka meuninggai, sitinggai aneuk dara teuh. Aneuk dara teuh lakoe teungku dong jamaah ngon teungku. Meulintèe dari imum. Allahu Akbar. Meulintèe dari imum. Peurumoh teungku likot, "Allahu Akbar." Mak tuai sampéng, "Allahu Akbar." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yatim mak tuan, ya Allah. Almarhum yah awak nyoe dapat pakai. Beukeu latih adak mata muda, keudroe kucoa. Lagèe nyan, bèk bangga lah meulintèe kaya, bèk lé seunang. Keu minggu Fortuner, buleuen keudua CRV, buleuen keupeuet Pajero, buleuen keulimong Kapolres jak rumoh. 12 kilo jeumoe. Ui jeumoe ku S2. Sabu-sabu. Kan dia peugah meulintèe nyoe. Muka-muka dalam roh. Nyang keujeuet mak meutuah jak jok aneuk uda. Wa bak that haba tanyoe meunoe limong macam penyebab han item sa. Yang pertama, biarkan diri tanpa ilmu agama. Yang kedua, yaitu gemar kepada dunia. Yang kelhèe, wasyuhhu bil fadli. Kikir dengan kelebihan, bèk kriet. Kriet lam kitab dua kalimat bakhilun, kalimat syuhhu. Bakhil, ata tanyoe hana bi keu gob, keudroe jeuet. Beudôh kamoe agam teubiet keudéh u keudè, keudéh u gubernur, pajoh makanan. Watèe bayeue ka maséng-maséng bayeue keudroe. Bakhil. Saboh treuk syuh, preh-preh gob bayeue. Modal ka udép, rokok bak. Bikée. Nyan lhèe macam ureueng. Na ureueng rukok tok tan kèh. Na ureueng kèh tok tan rukok. Na ureueng rukok tan kèh han. Nyang na rukok hana kèh, pesimis. Nyang na kèh hana rukok, optimis. Nyang tan kèh tan rukok, pengemis. Nyang keulhèe, han item saleh kriet. Nyang keupeuet, waria fil amal, peuria peudeuh amalan bak ureueng laén. Rumoh dempet-dempet ngon gob, teubeudôh tahajud malam batuk. Meunan cit teubiet jak bak khauri gob teulat trok bacut. Ya Allah, lakèe meu'ah bacut boh teulat trok, han soe tanyong dan. Ilôn na hanjeuet teubiet rumoh meunyoe golom seunang duha. Igob nyang hana potat. Ria, hati-hati. Ya, yang kelima, wal i'jabu fir ra'i, ujub pada diri sendiri, hireuen droe keudroe. Ya Allah, lôn duek noe gasien lôn, tapi ék kubi péng keu mulod 100 ribèe, pakon ureueng kaya jih 50 ribèe kubi. Ya, hanjeuet mak peugah. Meunyoe meunan haba lôn putra meunoe, mitalah udép peuet boh ri. Yang pertama, ridha Allah, peubuet ubena peurintah nyang geuyue lé Allah, tinggalkan larangan Allah. Yang kedua, lam udép mita ridha gurèe. Nyoe ho teungku-teungku dayah. Han item treun ileumèe Allah illa bil adab. Kecuali dengan, deungoe lôn peugah cerita saboh. Nyoe beujeuet keu iktibar keu gurèe-gurèe bandum dan keu murit. Keujadian geucerita lé gurèe lôn tuan di Deh Bireuen. Na sidroe murit dari glah sa sampoe glah tujoh ibeuet bak sidroe guru keulas, wali keulas. Geudidik si meutuwah nyan hingga beuliau pandai dan carông cukup luar biasa. Matam mimah, kitab Kawakib, geuhafai luwa dalam nyang dum na ulèe. Geutanyoe tahafai dalam lagèe luwa, tahafai luwa lagèe dalam. Ya, sehingga kita geuseumeubeuet hana panyang kitab per kalimat, malah per huruf mampu memberi jawaban per alif-alif nyang na kalimat, hai geujaweueb cara dekat. Di satu ketika, guru nyang carông nyan geuwoe gampông. Mak neuh sakét. Nyang peugah hebat nyoe. Mak neusakét, neupeutimang mak sakét karena mak sakét han jeuet geubeudôh. Payah beuet bu dumpeue keunan. Bak saboh uroe guru wali keulaih gobnyan jameun nyang geuseumeubeuet gobnyan dari glah sa sampoe glah tujoh. Geulewat lam gampông gobnyan, roh geupiôh bak keudè kupi nyang na bak gampông gobnyan. Geutanyong bak po keudè kupi, "Nyoe nyoe gampông Teungku Pulan nyang beuet kulét?" "Nyoe, ya Allah, jih murit lôn." "Hai, nyan seutôt ya, jeuet neupeugah lôn gurèe gobnyan teungoh neupiôh keudè droen." Beudôh po keudè ya seutôt. "Teungku, gurèe droen bak keudè lôn Teungku Pulan dua meujak u banda, tak mak garu geupiôh, keuneuk gampông droen bak keudè nyan bak lôn. Ka nyan gampông droen." Neujak lam keudè bak keudè, peue geuseuôt? "Ya Allah, neu mak lôn pat lam tingkat, han jeuet lôn keubah sidroe." Memang beutôi. Memang beutôi han jeuet keubah. Hana tuléh. Memang beutôi han jeuet keubah, karena memang hana meugerak. Membutuhkan geukaut-kaut nyang dum sakét. Gak peugah bak gurèe, "Hai Teungku, murit droeneuh han jeuet geujak. Karena geupeutimang mak sakét." "Oh, ka gèt, hana peue-peue." Geubayeue ié beurangkat laju. Singkat cerita, mak nyan meuninggai, lheueh meuninggai mak, selesai khanduri, balek lom u dayah. Geuseumeubeuet lom lagèe biasa. Di saat murid menanyakan pertanyaan, itu guru tak mampu lagi menjawab. Peue sabab? Meunoe membelakangkan guru. Nyoe lôn peuingat bak droeneuh hai teungku-teungku, hai adoe lôn, hai gurèe lôn. Hak gurèe leubeh rayeuk bak hak ureueng syik. Lôn ulang sigoe treuk. Hak gurèe leubeh rayeuk bak hak ureueng syik. Malém ramé ureueng beuh beureukat hana mandum. Lôn ulang. Malém ramé ureueng beureukat hana. Ureueng malém, ureueng carông kitab, peue hai beureukat na, piôh-piôh. Han meurumpok keubeureukatan tanpa takdim lil guru, takdim keu gurèe. Keujadian lôn ceurita bak saboh. Nyoe ka langsong ikeue mata lôn. Lôn beuet di Bireuen, na reukan lôn saboh leting ngon lôn, bèk lôn peugah ureueng pané, weh ureueng Aceh cit, mangka Aceh inoe, Aceh jiôh bacut. Lôn mak asai ujian, lôn duek sampéng gobnyan. Tiep peurtanyaan cukôp carông, ureueng kitab lagèe ié lé baca. Brrrr, hana ada kitab. Bak saboh malam, karena peraturan dayah kamoe han jeuet éh lewat poh 12. Poh teungoh sa mantong mubuet meuduek kamoe meucang panas lah, peugah haba geujak gurèe. Uman jak WC, geuteubiet WC mantong kamoe. Peue kheun? Bèk ka sangak lé ka éh keudeh. Singoh beungoh geuda puwoe bui maté. Iji na kayèe balok limong-limong bak jaroe. Cok-cok tanoh keunan, meulikot gurèe nyang meunan beudôh. Nyang meunan hana ipoh, igeutak sagai. Uroe nyoe bak lôn jak dakwah u gampông gobnyan. Lôn tanyong gobnyan ho ka ngon luweue puntông lam gampông. Oh, ka panyang, tidak ada lagi sosok di pesantren. Di saat lôn peugah lam dakwah beliau nyan gurèe lôn, lôn mulang nyan masa bak gampông teukeujot. Kenapa beliau bisa demikian? Tok lôn teupeu. Lôn duek teumeungong, lôn treun dakwah sampai poh 1 lôn duek bak balè gampông nyan. Tahu lôn. Inilah kehebatan seorang guru. Nyoe ka amanah lôn bak gata, hai adoe-adoe lôn, hai gurèe-gurèe lôn. Bèk tasangka tanyoe ban ka jeuet keu gurèe, ka carông tanyoe ngon gurèe hana. Dum ék hana mustahil bak Allah Taala geupeucarông murid deungon, tapi beuteupeue bangai-bangai gurèe ék geupeucarông murid, nyan meunakui. Nyoe ka gadôh ureueng bak dayah. Hana yum lé gurèe ureueng nyoe ban ka carông. Sebagaimana diceritakan lé Abu Keunerai, di mana sidroe murid aléh ba. Jameun di gampông sapat-sapat dua droe ureueng si A ngon si B. Uroe nyoe si B tinggai kota, si A tinggai gampông. Si A nyoe saboh uroe ijak kota. Ikheun bak si B, "B, hai na tom kawoe gampông, na kajak-jak bak gurèe tanyoe jameun gurèe aléh ba tanyoe Teungku Maé." Iseuôt lé si B nyan nyang di kota nyang ka jeuet keu ureueng hebat-hebat di kota. "Oh, nyan gurèe lôn jameun, gurèe aléh ba lôn. Hantom lôn jak lé, ka beuo pih lôn jak hai gurèe jameun, peue tajak teuma." Iwoe si A u gampông ipeugah bak Teungku Maé, "Teungku, lôn meurumpok ngon si B nyang sapat beuet ngon droe." "Ah, kiban?" "Hana peue lôn tanyong, na teuka woe, na teuka jak bak gobnyan." Ipeugah, "Droeneuh gurèe lôn jameun," ipeugah. "Gurèe lôn jameun, hana kujak." "Oh, meunan, oh." Nyoe ka peugah bak jih, aléh ba nyang lôn peurunoe keu jih kucok pulang. Lheueh peugah langsong lam Quran hana baca lé. Nyan dumnan ka lôn peugah beuneupiké lé gata hai murid-murid. Bèk tasangka ureueng nyoe gata carông nyang dayah. Jeuet ka peutrang-peutrang gurèe jeuet bak cong balè, nyan hana ada. Ban ka carông bacut na ék gurèe gata suak bak duek. Teungku, bacut Teungku nyang peukalimat. Jih teupeu ata nyan. Niet lah até teh Teungku, nyan ileumèe seupeu lhèe gata. Nyoe kupeugah bacut hana lam dayah nyoe. Bèk umbong nyoe, hana göt. Hana göt nyoe umbong. Tanyoe teungku beutawadhu, tanyoe teungku beusopan. Nyan nyang ka rayeuk-rayeuk bacut, kan? Beupeutimang ileumèe nyang ka na. Bèk malèe peutimang teungku. Hai. Awak tamong polisi, beungoh lewat polisi, isok bajèe polisi nyan tak ngon seumalam, kan? Nyan bukon? Na bangga jih ngon bajèe polisi nyan? Na isut-sut? Pakon seunang jih? Karena lôn jeuet keu poli, nyoe neuk nyan gurèe, kupiah, cot ulèe, peutimang, jakrong peutimang. Nyan pakaian nyoe. Bèk woe gampông ka malèe kupiah cot ulèe, ka malèe cot jakrong, bèk. Peumulia ileumèe Allah. Kiban geupeugah Imam Syafi'i, peumulia ileumèe Allah, Allah geupeumulia gata. Ya, nyan ka jeuet syarat jak beuet putri. Droeneuh pih na intat beuet aneuk bèk na klik droe. Neuk mak awak neuk bak. Nyoe mak tak sakét-sakét ka woe jua tu. Imam Syafi'i ka intat beuet aneuk geugèt mak Imam Syafi'i. Neuk, nyoe gata neuk mak intat u dayah neuk. Tanyoe hana meurumpok dua neuk beuh, singoh uroe kiamat meurumpok keumbali. Nyan ban mak Imam Syafi'i. Itanyoe neuk ka duek jih beuh. Asai sakét ka telepon ju mak cok ju neuk. Na nyang klik lom. Aduh, mak awak neuk beuh. Nyan meunyoe nyan model nyang intat beuet aneuk ngon droeneuh trok rumoh awai jih trok. Nambom, muphom, takzim kepada gurèe. Han geubi ileumèe meuhan takzim gurèe. Nyoe lôn amanah neuk, lagèe geupeugah lé Abu Tu, malém ngon beureukat mukleh. Ladôm ureueng rayeuk malém tan beureukat, ladôm rayeuk beureukat ubit malém. Malém ngon beureukat dit meusapat. Maka neuk meutuwah ka hana malém beubeureukat, kiban beureukat itong ileumèe geutanyoe lé gob. Cukôp jai gurèe tanyoe i dayah kôb hayeue geuseumeubeuet. Hayeue that kitab, tapi teuwoe gampông hana arah. Cukôp le dayah aneuk miet nyang bangai-bangai ibeuet, i anak ibeuet, baromah li han jai seumeubeuet, tapi gampông rayeuk jih balèe ngon gob. Pakon beureukat ileumèe. Ciri-ciri beureukat ileumèe neupeugah lé Abu Tu, le ureueng tueng manfaat bak geutanyoe. Nyan beureukat ileumèe. Muphom? Muphom? Contoh. Tawoe gampông, tapeugöt rumoh. Ikeue rumoh tanyoe ipeugöt keudè beu raya. Watèe beuseujuek teungku gampông ladèe jak cok, kon tanyoe cok. Teungku gampông jih jak cok. Tanyoe meusohôi tan. Nyan ciri-ciri beureukat ka kureueng. Soe peugah Abu Tu han patéh jak tanyong bak Abu. Ya, meunyoe meunan, han meurumpok beureukat ileumèe tanpa takzim keupada gurèe. Tadeungoe riwayat Abu di Paya Pasi. Abu Ma'ali. Watèe neubeuet jameun ilok nibong, si Abu kadang-kadang teuka baca kitab lé Abu. Le teungeut, tapi takzim keu gurèe luar biasa. Hingga Abu Paya Pasi neubeudôh dayah leupah raya. Pakon takzim keupada gurèe. Nyoe amanah lôn. Nyang keulhèe, ya. Nyang keulhèe apa tu? Ya, poh teungoh 12. Aduh, watèe, ya. Poh sa sabab ujeuen, bukan? Poh sa sabab ujeuen, bukan? Duek poh sa. Mak tinggai dong, Pak Walu. Nyang keulhèe, lam udép mita ridha orang tua. Ridhallah fi ridhal walidain. Nyoe uroe nyoe lôn kalon ka mulai melupakan orang tua sedikit demi sedikit. Neuk lôn peugah, manusia yang paling keramat lam dunia tidak ada dua. Itulah seorang ibu. Ibu kita keramat walaupun dia bukan orang saleh, walaupun dia bukan orang alim. Mak teuh keuramat walau gobnyan kon ureueng saleh. Lam ban-ban nyoe na teuingat keujadian di Aceh Tengah. Sidroe anak menggugat orang tua karena harta dan rumah mewah. Ka teuingat? Lheueh keujadian, alhamdulillah, hakim hana teurimong gugatan nyan. Keujadian lheueh nyan siminggu keumudian, rhot moto di Subulussalam. Moto travel rhot lam curang, lam krueng. Hana mupat manyét, sidroe, dua droe, lhèe droe, ka ilumpa keu peuet droe. Sidroe aneuk dara nyang awak Nagan Raya. Lhèe uroe ka iseutôt lé tim SAR dan kepolisian lam krueng, inong bak-bak thok inong iseutôt hana meurumpok. Trok lah sidroe mak. Nyan geuduek binéh krueng hanya bermodal geupok-pok ié krueng. Aneuk, aneuk, beudôh aneuk, mak ka trok jak cok aneuk. Beudôh aneuk, beudôh, beudôh, ya Allah, ya Allah, aneuk lôn, ya Allah. Aneuk, beudôh aneuk, mak ka trok, beudôh, beudôh, meutuwah, beudôh, nak tajak woe, mak jak cok sinyak, beudôh. Sijeuem keumudian, manyét timu keudroe. Hai beudôh ulèe lôn. Tanda hebatnya seorang ibu. Nyang keujeuet lôn mohon malam nyoe, bèk tuwoe keu ureueng syik. Hék that-that pengorbanan ureueng syik. Nyoe peue kon? Ya. Kiban keu Teungku Husni meunyoe rapoh tu. Ya Allah, biloh ni ureueng. Agak dah. Dah. Limong boh ie nyang na bak mak hana soe bayeue. Nyang peurtama, ie keutuban nyang bicah watée meulahirkan, nyang keudua, ie darah nyang rô watée meulahirkan, nyang keulhée, ie susu nyang tacok seulama 2 thon, nyang keupeuet, ie mata mak nyang rô geumeudoa keu aneuk, nyang keulimong, ie reuôh reuah nyang apoh-apah bak geuh rô aneuk. Dua boh bala neubri lé Allah kareuna tuwoe keu ureueng syik. Nyang peurtama, reuzeuki neupeujiôh lé Allah, nyang keudua, hana meurumpok ucap la ilaha illallah. Alqamah, watée keuneuk meuninggai geupinta lé sahabat, "La ilaha illallah." Alqamah hana meurumpok ucap la ilaha illallah. Gakét ulée Alqamah neubeudôh sahabat, "Ya Rasulullah, Alqamah han geutém ucap la ilaha illallah." Maka geuseuôt lé Nabi, "Mantong udeb dua ureueng syik Alqamah, ya Rasul." Ayahnya sudah tiada, hanya tinggal ibundanya saja. Beudôh gata sahabat lôn jak seutôt mak Alqamah. Singkat cerita, mak Alqamah ka na dikeue hadapan Nabi. Langsung Nabi geutanyong, "Wahai ibunda Alqamah, coba ceritakan bagaimana kehidupan Alqamah." "Ya Rasulullah, Alqamah aneuk paleng lôn gaséh, paleng lôn sayang, ya Rasul. Sikureueng buleuen lôn meungandong Alqamah, lôn peulahé Alqamah tarohan nyawöng, ya Rasulullah. Beugitu rayeuk Alqamah, lôn jak mita reuzeuki pat-pat nyang jeuet keu Alqamah, lôn jak tueng upah, ya Rasulullah, demi Alqamah. That göt lôn jaga Alqamah hingga Alqamah dewasa, lôn theun deuk droe demi Alqamah. Han lôn pajoh keudroe demi Alqamah. Tapi membuat batée lôn seudeh, ya Rasulullah. Semenjak Alqamah ka meurantau, semenjak Alqamah jihudeb di kota, Alqamah jimeukeuluwarga hana jipeugah bak lôn, ya Rasulullah. Weueh that-that até lôn, ya Rasul. Lôn teupeue aneuk lôn ka meukawen, lôn jak u kota, lôn bungkôh bu, meunyoe bahasa tanyoe ala